Donach sin seo agus inniu tá chun an leir seo léamh. An Chanáil Mhór scéil faoi buachaill agus a ghair Baineann an seo mBaile Átha Cliath. Man, brachi mí isteach agus léimiid. An Chanáil. An Chanáil. Marie-Louise Fitzpatrick a scríobh sa bhaisí, Bernardine Nic Chiolafóric ar in an legan gailge, an gúm a dailsigh. Tá tíreanán ina chonaí I mBaile Átha Cliath. Tá a heach in aice leis an Chanáil Mhór. Thug dadí na nolog choileán beg dó an nolog seo chaite. Baineann is anam don choileán. Bhíonn anspórtaigh tíreanán agus Baineann le chéile. Ja, sin Baineann, agus ina choileán, agus sin tíreanán. Ó, breithníd sé fuairfeach, lecair ar an Chanáil an sin. Tháinig an tarach. Bhí Baineann tar éis fás beagán. Maidin amháin gléad tíreanán ar Baineann, ach níor tháinig Baineann. Cáin neachaí sé. Ó, bheadh tíreanán agus ag gléach. Rit tíreanán suas síos an bóthar ag lorg Baineann. A bhacha tú Baineann ar seisin leis an bhreastalí. Dné chu ceiste an bhreastalí an bhí na bíalinne agus bheith. Rá eile deasa ar snámh. Bheith an fear agus ag gheisiú a chlúisteán. Agus Baineann ind ag siúil suasais a bhóthar. A bhacha tosa Baineann ar sa tíreanán le fear a bhfuil. Ó, sin an chud gúil an sin, é? A bhacha sibh Baineann ar sa tíreanán leis na gasúr a bhí ag iascaireacht, ach ní acha aine é. Bhí tíreanán an bhrónach. Bheadh na buachaill agus í ag iascaireacht an sin sa Chanáil. Cúpla lá in íag sin tháinig fearr a bhórse an bailach. Billy a bheanam dó. Bhí sé caint le mamí. Bheadh, ó, tíreanán agus ag Baineann a bhrónach. Cén fág go bhfuil tíreanán brónach ar seisin. Tá a choileán beag ar éire ar sa mamí. An bhfuil ar sa Billy. Tháinig mise ar choileán beag an lá Hannah. Chonig mé an choileán ag titimisteach sa Chanáil ar sa Billy. Rug mé ar leis an líon iascaigh agus thóg mé isteach ar an mórse é. Thóg mé é do mo gharbhach chun ara a thuairt dó. Tá seise ina chonaí faoin tua I gúnda chill Dara. Feach sin an scéile dinis Billy feach. Baineann tar éis titimisteach sa Chanáil agus Billy géirí é thuairt sláán amachchas an uisce. Beidh méid dul ann am áireach. Béidir go bhfuil tíreanán teach lom ar sa Billy. Dúirt mamí go raibh ceadaigh tíreanán dul ar an mórse go cúnda chill Dara. Bhí an áthas ar tíreanán. D'imigh siad go luath ar maidin. Fecha tíreanán ar an mórse agus é rá sláán lena mamí agus stócha lena drifúr beag freisin. Hachan an toras go bór le tíreanán. Chonn sé pórcan na glasa, agus ba, agus cuire ionta. Chonn sé capal rása amach ag tréáil. Feach am seannach an sin. Sin í na cuire, feach arthú. Cúpla bó. Capal, agus feach na heile, agus íden na sí ar an nead an sin. Agus Billy hús chun tosaigh an sin, agus rarc ionintach aige. Glúis siad fad le teach loch an tróna sin. Tharing Billy isteach leis an mruach. Amach le muintear an tí ar an tráid. Ri buachaill amach agus Baineann lena chois.
nach thiarnán a bhí an riméid a choileán beg dána a eicáil a ríis. Ar bárán agus ag ri I dro tíarnán. Áiteanna a bannam don bhuachalóg agus ba é bilí a hanahar. Thug sé tíarnán hart ar an bheram ar maidin. Thiomáint siad na ba abhaile mar bhí sé in am iad a chrú. Feach? Tíarnán agus bárán agus a chara nua Áiteanna. Feach na lacha agus ag snáb ar an gcanáil. An sin bhí siad réile dul arais go Baineann Átha Cliath. Náideann dearmid coléir maith a fháil de bhárán inis a thiarnán ar sa mami Áiteanna. Déanfaidh mé é sin ar sa tíarnán, ní lícaigh mé dó dul ar stré a ríis. Sin tíarnán agus bárán ina lámh aige, agus na gcail si é. Sé é. Thug tíarnán cuireadh Áiteanna teacht ar chóirt chuige sa saoire. Bhí áthas ar Áiteanna. Tháinig sé ar an mór se le bilí. Bhí anspórtaigh tíarnán agus Áiteanna agus bárán le taobh na canála, ach bhí siad an chóramach nar hit aine isteach. Ja, agus an ceart acu, tá sé don téireach. Agus feach, lacha beag agus na sicíní á leanúint. So, bin scéil tíarnán agus bárán, súlan gur háin sé libh, agus súlan go bhfuiligh si bhreist an céad leabhar eile. Donach an seo, slán.